Barod? Mae hein yn mingin. Sa'ch di mewn fyswn nhw wedi golchi nhw cyn i wisgo nhw? Position sgenod. Wan, dim fory. Setwch lawr, plîs. Distaw. Reit. Heddiw, da ni am weithio ar un ysgrifennu creadigol. Swn i'n licio sa pawb yn deud un celwydd, gyda manylun sydd yn gwneud y celwydd mwy realistig. Enghraifft, bob dydd ar ysgol, dwi'n mynd adra cwcio 5 teisan. Dwi'n bwyto 3 a dwi'n rhoi 2 i'r ci. Digon hawdd? Dafydd, nawn ni ddechrau fo chdi? Dawn ni nôl ata chdi, Dafydd. Sophie? Iawn. Mae gen i'r highest IQ ym Mhrydain, felly mae gwersi Cymraeg yn lot rhy hawdd iddo fi. Dwi'n edrych ymlaen darllen dy waith gartra di, Rebeca. Mae rhieni fi'n zombies a bob bora dwi'n gorau injectio nhw'n siŵr bod nhw'n bita fi. Wel, sa rhywun gallu neud well na hynny? Iawn. Iawn? Mam a dad chdi'n zombies, e? Oce. Un o'r peth cyntaf ni'n gallu meddwl am iawn. Fel yn y gwrdd o'n rhieni, sa'r pedwar yn gallu bita brains fi glyd wedyn. Ti'n mor annoying weithio. Anyway, mae jyst yn bechod, achos ni wir yn licio cyfarfod zombies. Be ti'n neud heno ta? Dim? Be ti'n neud? Iawn. A gyfarfod chdi ddymol y bysys wedyn. Barod?
guests gynta. Please, helpa dy hun. Drink your blood, and I eat your skin. Men become animals and eat their victims. I drink your blood, and I eat your skin. A young boy inflicts an entire town with rabies and turns a group of men into a band of bloodthirsty zombies ravaging a peaceful countryside. I drink your blood and I eat your skin. Listen.